Kolom Pairamba Maheiroi sing, Langol Pairamba Loumee sing, Thabak Suduna, Achamba Punsi Marel Amada Hinjaramba Simi singna, Ima leibak Kaiba Yaroi haiduna khutta Khutlai Pairakliba ase, Center amadi State Leingakna Thousadaba Toubiganu haina Shiv Sena Manipur President M Tombi na phongdokre. Wafam asing ase Babu Parada leiba Shiv Sena Manipur office ta pangthokiba paugi mifam amada mahangna phongdokibane. Mahangna makatana hai Pendaba kayana thanbedagi khutta Khutlai paiduna maraibak kannaba chongthorakliba nahasingi warishin politics na tarai na purakpa ngamloi wafam asi leingakna irai laina lobiganu omduna chakliba mai ase nongmadi soidana pokhairakani maduda kanana makhoibu themjinbigani haibase aruba amani me ahumdagi haurakhiba irang ase maitaina hokhiba natte kuki singna haurakhiba lani Solidarity rally ki mingda kuki singna chatharakhiba attack ado hanadagi pre-plan tawraba ethnic lynching amani Thataret Henjelaklaba Faupada cookies in the Noma Kangana Mafum Kayada Etek Jataduna, Maraleta Michum Kayagi Tawai no Cray. Ngasi Faupada cookies singi Machindagi, Lan Rishila say, Tangdu Taba Puraklasi Haiba Wahi Ama Fauba Fundoro Palatri, Haida Mana Fundo K. Mahana Makatana Hai, Matam Changna Rims, Amadi Jenim Skimbirel sang the Ladamba, Tawai Yaudaba cookie, Hakchang Pum the mug, humanity ground that take the guidance and BK. Adubu nakalamaromda kanglufki irang asida thiba khangdana mangkraba maitegi thawai yaudraba hakchang kunni thoi hauzik fawba cookie singi maikaidagi pithorakpa leitre nakalamaromda manipur gi leingak chupli paibade yauriba BJP gi cookie MLA taret na manipur thugaina bokhona raklaga BJP manipur pradesh na tha taret helaklaba fawbada action amata lakhadaba ase angakwa fawi Hauzik Aikoigi Manipur ase yamna luba phibam amada leire maram aduna irecha pupnamak amata oina Aikoigi leibak ase kanminase masida aigi migi haiba wakal thadokna se politician singsu mikup amatang politics na thairaga thamkise ireipak iramdam kaikhrabade political party ge firal fawba yumpham leiroi haina mahangna makhatana phongdokhe Akoigi tungi mirol akoigi tungi yumirel akoigi laila shoiba satra naharo singsi wakal do jiksi leibak kanning magi wakal aduna mai shudna nomai paire bisiki masiki tungda lakhada abasa do madu rajniti naga temsin na ba yagani kaide no manipuri tongan ba bil heli amadi valley gi laloba singda manipur kanmin che manipur leitrab kanda adom ne yumda halakpada yum leitrab kanda lam leitrab kanda madu gi potu yamna ningma kai ne dongi ado political parties singsu Ishagi Irumdam Zikai Rakanda, Pinan Gum Leroy, Ofisam Leroy, Bolifam Leroy, Ivapam Karamtanate, Sahi Mangagine, Maduda second minute Adongi signature, Adu Beru Leroy, Leva Kanje,